Bugün, Yunan mitolojisinin temel taşlarından biri olan Titanları konuşacağız. Temel taşlarından biri diyoruz çünkü, mitolojiye göre, Olimpos tanrıları Yunan dünyasında hüküm sürmeden önce, Titanlar vardı. Zeus Titanları devirdi ve onları Tartarus'a attı. Olimpos'un çok bilinen 12 meşhur tanrı ve tanrıçası daha henüz doğmamışken, Yunan evrenine Titanlar hükmediyordu. Peki bu Titanlar kimdi? Zeus, Poseidon ve Hades gibi Yunan tanrı ve tanrıçalarını biliyoruz. Peki ya Yunan Titanlarını biliyor muyuz? Titanlar, Yunan mitolojisinde önemli bir rol oynamalarına rağmen, modern kültürde neden popülerleşmediler? Tüm bu sorulara cevap aramaya hazırsanız, başlıyoruz. Yunan tanrılarını düşündüğümüzde, aklımıza doğal olarak Zeus, Poseidon ve Hades gibi isimler gelir. Mitolojide bunlar gerçekliğin ve kozmosun farklı yönlerine hükmeden güçlü Olimpos tanrılarıydı. Zeus gökyüzü ve tüm tanrıların başıyken, Poseidon denizler ve tüm sular üzerinde, Hades ise yeraltı dünyası ve ölüler üzerinde egemenliğe sahipti. Ancak Olimposlular iktidara gelmeden önce, başka bir tanrı nesli vardı ve onlar, Titanlardı. Titanlar genel olarak zalim tanrılar olarak düşünülürken, aslında hüküm sürdükleri dönem altın çağı olarak kabul edilir. Olimpos tanrılarının doğuşuyla sona eren bir altın çağı. Kaos boşluğundan yeryüzü Gaia, yeraltı dünyası Tartarus ve arzu aşk Eros doğdu. Gaia dağları, gökyüzünü ve denizi doğurdu. Oğlu gökyüzü Uranüs'ü kocası olarak aldı ve onunla birlikte, taht olarak kullandıkları dağlarda 12 Titan'a annelik etti. Ancak Uranüs, çocukları Kikloplardan tiksindi ve onları acı dolu yeraltı hapishanesi Tartarus'a attı. Yine de Gaia tüm çocuklarını severdi ve Uranüs'ün bu zalimliğini affedemezdi. En küçük oğlu Kronos için bir orak yaptı ve Kronos bu orakla babasını yendi. Gaia daha sonra oğlu Pontus'la, Okyanus'la evlendi ve Titanlar evrenin sorumluluğunu üstlendi. Onlar 12 Olimposlu tanrıdan çoğunun ataları veya ebeveynleriydi. Ancak sonunda onlar da çocukları aracılığıyla devrildiler. Titanlar, devasa bir güce ve çeşitli yeteneklere sahip, yarı tanrısal varlıklardır. Örneğin, Kronos, zamanın hükümdarı olarak bilinirken, Okyanos okyanusları, Hiperion güneşi, Atlas göğü taşıma ve Prometheus ise insanlara ateşi verme konularıyla bilinir. Her bir Titan, mitolojide farklı bir rol oynamış ve kendine özgü bir karaktere sahip olmuştur. Titanlar ve Olimpos tanrıları arasında bir mücadele yaşandı. Kronos, babası Uranüs'ü devirerek iktidarı ele geçirmiş, ancak gelecekte kendisinin de aynı şekilde devrileceğiyle ilgili bir kehanet duymuştu. Bu nedenle, doğacak olan çocuklarını yutarak bu kaderden kaçmayı amaçladı. Ancak, Zeus'un kurtuluşuyla birlikte Titanlar ile Olimpos tanrıları arasında savaş başlamış ve sonunda Zeus ve diğer Olimpos tanrıları zafer kazanarak Titanları yeraltına hapsetmiştir. Yunan mitolojisinde Titanlar, gücü ve kudreti temsil eden önemli figürlerdir. Onların hikayeleri, mitolojinin derinliklerinde yer alır ve Yunan kültürünün ayrılmaz bir parçasıdır. Birçok mitoloji ve efsanede yer alan Titanlar, antik çağlardan bu yana ilgiyi üzerine çeken gizemli varlıklardır. Bu da demek oluyor ki, bu videoda Titanlar hakkında merak edilenlerin yanı sıra onların kökeni, gücü ve etkileriyle ilgili ayrıntıları da ele almalıyız. Titanlar, Yunan mitolojisindeki tanrılar ve insanlar arasındaki nesil zincirinin ilk halkası olarak kabul ediliyor. Kronos ve Reha'nın çocukları olarak bilinen 12 Titan, kendi başlarına da oldukça güçlü varlıklardı. Bunlar, gökyüzünü temsil eden gök tanrısı Uranos'la, yeryüzü tanrıçası Gaia'nın torunlarıdır. Bu büyük tanrılar, doğa olayları ve kozmik düzenin kontrolü gibi önemli yeteneklere sahipti. Örneğin, Okyanus denizleri, Hiperion ise güneşi idare ediyordu. Diğer Titanlar da rüzgarlar, mevsimler, ay ve yıldızlar gibi farklı alanlarda etkinlik gösteriyordu. Her biri kendine özgü bir güce ve role sahipti. Titanların hikayesi, mitolojik kaynaklarda sıkça anlatılır ve edebiyatta, sanatta ve popüler kültürde geniş yankı bulur. Filmlerden kitaplara, çizgi romanlardan video oyunlarına kadar birçok alanda Titanlar tema olarak kullanılır. Özellikle son yıllarda çekilen televizyon dizileri,
Titanların efsanesini modern bir şekilde yeniden canlandırarak izleyicilerin dikkatini çekmektedir. Genellikle 12 adet Titan ismi bilinir ve hepsi farklı yeteneklere sahiptir. Kronos, Okeanos, Hyperion, Rhea, Themis, Mnemosyne, Thetis, Krios, Iapetus, Phoebe, Theia ve Prometheus bu güçlü varlıklardan bazılarıdır. Titanlar, mitolojik dünyada doğa olayları ve elementlerle de ilişkilendirilir. Örneğin, Prometheus ateşi Titanlardan çalar ve insanlara verirken, Atlas dünyayı omuzlarında taşır. Titanların gücü, mitolojik anlatımlarda korku ve hayranlık uyandıran bir etki yaratır. Öyleyse şimdi, çok bilinen ve Altın Çağ boyunca dünyayı yöneten 12 Titan'ı kısaca tanıyalım. İlk olarak Kronos'la başlıyoruz. Kronos, adını zaman anlamına gelen Kronos sözcüğünden almaktadır. Gaia'nın doğurduğu son Titan olmakla birlikte, zamanı yarattığı ve zamanlarda seyahat ettiği söylenir. Roma mitolojisinde Satürn olarak da bilinen Kronos, günümüzde kullanılan kronoloji sözcüğünün de kaynağıdır. Uranüs ve Gaia'nın son oğlu olan Kronos, Titanlar soyundandır ve babası Uranos'un testislerine sapladığı orakla birinci kuşak tanrıların egemenliğine son vermiş, ikinci kuşağın başa geçmesini sağlamıştır. Kronos kız kardeşi Rhea ile evlenmiş ve daha sonra dünyada hüküm sürecek olan tanrı çocukları Hestia, Demeter, Hera adlı 3 kızla Hades, Poseidon ve Zeus adlı 3 oğlu meydana gelmiştir. Kronos, Uranüs'e yaptıklarından dolayı, aynı karşılığı çocuklarından da göreceğinden korkarak doğduklarından sonra çocuklarını yutmuştur. Ancak Zeus yerine kundağa sarılmış bir taşla kandırılan Kronos, sonrasında Zeus'la gireceği savaşı kaybedip Tartaros'a kapatılmıştır. Diğer bir Titan olan Okeanos, Yunan mitolojisinde, Uranüs ile Gaia'nın ilk çocuğu ve ilk Titan'dır. Tüm okyanusların kişileşmiş hali olan Okeanos, genelde kaslı bir adamın uzun sakallı ve boynuzlu yüzüyle simgelenir. Okeanos'un vücudunun alt kısmı bir yılanı andırıyordu. Okeanos'un kardeşi olan bir başka Titan'la, Thetis'le zaman geçirmesi, deniz nimpelerinin oluşmasına neden oldu. Okeanid olarak da bilinen bu nimpelerin her biri, ayrı bir ırmak, çay, göl ya da havuz gibi suların hakimleri oldular. Bazı araştırmacılar, Okeanos'un önceleri tüm tuzlu suları temsil ettiğini düşünüyorlar. Bunun nedeni de o zamanlar Akdeniz ve Atlantik Okyanusu'nun çok fazla bilinmemesiydi. Ancak daha sonra coğrafya geliştikçe, Poseidon neredeyse tamamı bilinen Akdeniz'i, Okeanos ise daha az bilinen Atlantik Okyanusu'nu temsil etmeye başladı. En bilindik çocukları Metis, Amfitrite, Eurynome, Styx ve Klimore'dir. Okeanos, Thetis ve Themis ile birlikte, Olimposlularla Titanların arasında geçen savaşa katılmamıştır. Titanların en büyüğü olan Okeanos, kız kardeşi Thetis ile evliydi. Birlikte, Okeanidler olarak bilinen 6000'den fazla okyanus ve akarsu ruhu ürettiler. Ancak Okeanos ve Thetis çok fazla doğurgandı ve birliktelikleri sellere neden olmaya başladı. Bu yüzden hasarı durdurmak için boşandılar. Olimposluların yükselişinden sonra Okeanos, krallığını Poseidon'a devretti ve Zeus onun basit bir okyanus tanrısı olarak yaşamaya devam etmesine izin verdi. Bir Titan olan Thetis, denizin, bereketli okyanusun yansımasıdır. O da diğer Titanlar gibi, Uranüs ile Gaia'nın kızıdır. Kocası ve erkek kardeşi olan Okeanos'tan birçok çocuğu olmuştur. Antik çağda onun dünyadaki bütün büyük nehirlerin annesi olduğuna inanılırdı. Aynı zamanda Thetis Okeanos'tan çok güzel 3000 kadar peri kızı doğurmuştur. Kronos paranoyaklaştığında ve karısı Rhea çocuklarını korumak istediğinde, kızı Hera'yı kız kardeşi Thetis'e götürdü ve Thetis de onu kendi çocuğu gibi büyüttü. Daha sonra, Hera'ya bir iyilik yapmak için Thetis, takım yıldızlarının denize değmesini yasaklayarak, Kalisto ve Zeus'un sevgilisi Arkas'ı cezalandırdı. Dinlenmeden gökyüzünde sürekli daire çizmeye zorlandılar. Bu takım yıldızları günümüzde, Büyük Ayı ve Küçük Ayı olarak bilinen takım yıldızlarıdır. Hyperion olarak bildiğimiz ışık ve güneşin titanı, Olimposlu 12 tanrının tahtı Titanların elinden almasından sonra, Tartarus'a sürgün edilen 12 Titan'dan biridir. Kayıtlarda ışığın ve güneşin titanı olarak da geçer. Ayrıca Helios yani güneş ve Selene'nin yani ayın babasıdır.
Titanlar dünyayı yönetirken dünyanın doğu kısmını yönetmiştir. Güneş doğudan doğduğu için şafağın efendisi ve ışığın lordu olmuştur. Ve daha çok doğunun titanı olarak bilinir. Hiperion, ışık, bilgelik ve gün ışığının titan tanrısıydı. Kız kardeşi Thea ile evlendi ve onlardan Helios güneş, Selene ay ve Eos şafak doğdu. Hiperion ve diğer 3 kardeşi Kous, Krius ve Iapetus, gökleri ayıran ve yukarıda tutan 4 sütunu oluşturdular. Daha korkunç Yunan geleneklerinden birine göre, onların oluşturduğu 4 sütun, babalarını yere sabitlerken Kronos, Uranüs'ü orakla hadım etti. Yunan mitolojisinde Thea, Titanların aydınlıktan sorumlu olanıydı. Kardeşi ve kocası Hiperion'dan olan çocukları Helios, Selene ve Eos'un annesidir. Tia veya Ti diye de anılır. Diğer bir görevi de değerli taşlar üzerinedir. Bu taşlar altın, gümüş ve mücevherlerdir. Bir diğer ismi ise Euripaesa'dır. Işık tanrıçası Thea da büyüleyici bir güzelliğe sahipti, belki de 6 Titan kızının en güzeliydi. Işık tanrıçasıydı ve bu nedenle kardeşi Hiperion için mükemmel bir eşleşmeydi. Ayrıca altın, gümüş ve değerli taşlara ışıltılı parlaklıklarını aşıladı ve Teselya'daki Fitiotis'te bir kahin aracılığıyla konuştu. Yunan mitolojisinde Koios, akıl titanıydı. Kız kardeşi olan zeka titanı Phoebe ile birleşmişler ve Leto ile Asteria olmuştur. Leto, Zeus'la birleşmiş ve Artemis ve Apollo'yu doğurmuştur. Diğer titanlar gibi, Koios da, Zeus ve diğer Olimposlu tanrılar tarafından tahttan indirilmiştir. Kahinlerin, bilgeliğin ve öngörünün titan tanrısı olan Koios, Kuzey Kutbu'nun koruyucusuydu. Çocukları Asteria ve Leto, daha sonraki mitolojinin temel figürleri olacaktı. Her iki kızı da Zeus tarafından takip edildi. Zeus Leto'yu hamile bıraktıktan sonra, dikkatini çeken bir sonraki kişi, Leto'nun kız kardeşi Asteria oldu. Asteria Zeus'u reddetti. Ancak Zeus yine de onu takip etti. Asteria, kendisini bir kartal kılığında kovalayan Zeus'un şehvetinden kaçmak için kendini bir bıldırcına dönüştürdü. Bıldırcına dönüşen Asteria, Ege denizinde boğuldu. Zeus onu elde edemedi ancak Leto'dan, ileride güçlü Olimposlu tanrıları olacak ikiz çocukları Apollo ve Artemis doğdu. Mitolojide Ay ile ilişkilendirilen bir titan olan Phoebe, Apollo ve Artemis'in anneannesidir. Koios'tan Leto ve Asteria'yı doğurmuştur. Çok güçlü bir kahindir. Delphi tapınağı ona aittir. Fakat bu tapınağı doğum gününde torunu Apollo'ya hediye olarak devretmiştir. Phoebe, Apollo ve Artemis'in büyükannesi olduğundan, ikizlere bazen alternatif isimler olarak Phobos ve Phoebe denirdi. Phoebe'nin de Artemis gibi Ay ile bir bağlantısı vardı. En önemli gücü kehanet gücüydü ve daha sonra Apollo ile özdeşleşen ünlü Delphi kahini ile yoğun bir şekilde Phoebe'de ilişkilendirildi. Tanrıların anası ve dağlık bölgelerin tanrıçası olarak bilinen Titan Rhea, önceleri çoğunlukla Gaia ve Kybele ile eş tutulmuş, sonradan ise Olimpos Dağı'nda yaşamamasına rağmen, tanrı ve tanrıçaların anası olarak betimlenmiştir. Bütün çocuklarını yutan Kronos, kendince güvende ve mutluydu. Tehditleri ortadan kaldırdığını düşünüyordu. Ancak çocuklarını kaybeden Rhea, anlaşılabilir bir şekilde üzgündü. Tekrar hamile olduğunu öğrendiğinde, annesinden tavsiye istedi. Gaia, Rhea'nın yeni doğan bebeğini gizlemesine yardım etti ve Rhea bir taşı bebek kıyafetlerine sardı ve yutması için Kronos'a verdi. Bu bebek Zeus'tu. Kronos kandırıldı. Gaia ve Rhea, küçük Zeus'u Girit adasındaki küçük bir mağarada dikkatlice saklayacaktı. Rhea ve Kronos'un 6 çocuğu olmuştur. Bunlar sırasıyla Hestia, Demeter, Hera, Hades, Poseidon ve Zeus'tur. Yunan mitolojisinde, hafızanın yansıması olan Titansa, Mnemosyne'dir. Yakışıklı bir çoban kılığına girmiş olan Zeus'la 9 gece beraber olduktan sonra, ilham perileri olarak bilinen 9 kızları olmuştur. Bunlar, Kalliope epik şiir, Clio tarih, Erato aşk şiiri, Euterpe müzik, Melpomene tragedya, Polihimnia ilahi, Terpsikore dans, Thalia komedi ve Urania astronomidir. Hafıza tanrıçası ve Butia'daki Troponyus'un yeraltı kahininin sesi olan Mnemosyne, kardeşlerinden biriyle evlenmedi. Ancak yine de bir sonraki tanrı nesline annelik yaptı.
Yunan mitolojisinde Temis, Uranüs ve Gaia'nın kızı, adalet ve düzenin Titan tanrıçasıdır. İlahi adaletin temsilcisidir. Zeus'un Metis'ten sonraki ikinci karısıdır. Babaları Zeus olan, Hora ve Moira'nın annesidir. Kendisi öfkeli veya cezalandırıcı değildir. Ona yeteri kadar saygı gösterilmediğinde veya adaletsizlik yapıldığında, sessiz kalır ve onun yerine Nemesis gerekli karşılığı ve cezayı verir. İlk dönemlerde tam zıddı olduğu Eris ile beraber veya benzer şekilde resmedilmiştir. Son dönemlerde ise genellikle çok bildiğimiz haliyle, gözleri bağlı, elinde bir terazi ile betimlenmiştir. Titan tanrıçası Temis, doğal ve ahlaki düzeni ve yasayı temsil ediyordu. Zeus'un ikinci karısı oldu ve onun diğer tanrılar ve tüm dünya üzerinde güç sahibi olmasına yardım etti. Tanrıların otoritesini bile aşan ilahi yasaları yarattı. Birçok farklı formda kendini gösterdi. Temis, Delphi'deki kehanetin ana Titan tanrıçasıydı. Ancak Apollon'a o kadar düşkündü ki sonunda kehaneti ona bıraktı. Başka bir Titan olan Sirius'a geldiğimizde, Sirius'un savaş ve takım yıldızlarının Titanı olduğunu görüyoruz. 12 Titan arasında hiçbir bilgiye sahip olunmayan, daha doğrusu hakkında pek araştırma yapılmayan tek Titan Sirius'tur. Ne tanrısı olduğu belli olmayan bu Titan hakkında pek çok tez ortaya atılmış olsa da, net bir ifade yoktur. Tarihi kaynaklarda kabul edilen özelliği ve hakkında bilgi olmamasının sebebi şöyle açıklanmaktadır. Sirius, bir güç ve savaş tanrısıdır. Gaia ile Titanların lideri Uranüs'ün oğludur. Ve Nike'nin en büyük atasoyudur. Eurybia ile evlendikten ve Pallas isimli bir çocuk sahibi olduktan sonra, diğer Titanlar tarafından tehdit olarak görülmüş fakat gücü ve kudretiyle baş edemeyeceklerini bilen Titanlar, onu ailesiyle tehdit edip lanetlemiştir. Ve bütün bilgileri kaybolmuştur, bulunamamıştır. Sirius'a tapan yüz binlerce insan, onun kudretine ve gücüne hayrandır. Yunan mitolojisinde Kronos'tan daha güçlü olduğu sanılan tek Titan'dır. Sirius, üvey kız kardeşi Eurybia ile evlendi. Eurybia orijinal 12 Titan'dan biri değildi. Ancak, Gaia'nın ikinci kocası Pontus'tan olan kızıydı. 3 çocukları oldu. Alacakaranlık tanrısı Astraios, savaş gemilerinin tanrısı Pallas ve yıkım tanrısı Perses. Sirius Titanların devrilmesinde Olimpos tanrılarıyla savaştı ve bunun sonucunda Tartarus'ta hapsedildi. 12 Titan'ın sonuncusu Iapetos'tur. Okeanos ile Thetis'in kızlarından biri olan Clymene ile evlenmiş ve bunun sonucunda Atlas, Menoetius, Prometheus ve Epimetheus olmak üzere 4 çocuk meydana getirmiştir. Bunlar da ikinci kuşak Titanlar arasında yer alır. Iapetos, ölümlü yaşamın Titan tanrısı veya ölüm tanrısı olarak bilinir. Kısaca tanrılar ve Titanlar arasında yaşanan savaştan da bahsedelim. Küçük Zeus, İda Dağı'nda periler tarafından bakıldı. Tanrıların yiyeceği olan Ambrosiam nektarı üreten peri keçisi Amaltherikia tarafından emzirilerek büyüdü. Titan'ın kızlarından biri ve ihtiyat tanrıçası olan Metis'le evlendi. Metis, Zeus'a, Kronos'a tek başına saldırmamasını tavsiye etti. Bunun yerine, Kronos'un yenilmez olacağına inanacağı sihirli bir bitkiyi yemesini sağladı. Bitki onu hasta etti ve Kronos, yuttuğu diğer çocuklarını da kustu. Hades, Poseidon, Hestia, Demeter ve Hera. Hepsi Zeus'a katıldı ve birlikte babalarına karşı ayaklandılar. Birleşen bu güce karşı koyamayan Kronos, dehşet içinde kaçtı. Diğer Titanların birkaçı Olimposlularla savaştı ve Titanomaki olarak bilinen büyük bir savaş başladı. Zeus büyük amcalarını Tartarus'tan kurtardı ve güçlü bir savaştan sonra Olimposlular galip geldi. Titanları Tartarus'a hapsettiler. Kikloplar, Olimpos Dağı'nın tepesinde yeni tanrılar ve tanrıçalar için güzel bir saray inşa ettiler ve antik dünyanın ünlü Olimposlu Yunan tanrıları ve tanrıçaları ortaya çıktı. Mitolojiye göre Titanlar, Olimpos tanrılarından önce var olan devasa ve kudretli varlıklardı. Kozmos'un ilk düzenini kuran, doğa güçlerini yöneten ve tanrıların bile saygı duyduğu bu varlıklar, sonunda unutulmaya yüz tuttu. Ancak onların hikayeleri mitolojinin derinliklerinde yaşıyor. Titanların çöküşü, Olimpos tanrılarının yükselişini sağladı. Ama gerçekten yok oldular mı? Yoksa varlıklarını eski efsanelerde mi sürdürüyorlar? Yeni konularla yeni videolarda görüşmek dileğiyle, esen kalın.